Aujourd'hui, nous nous retrouvons pour faire un crash test de slime. J'espère que ça va marcher, mais je ne crois pas. Oui, attendez, parce que là, j'ai un truc sur Messenger. Voilà. On commence. Donc, j'ai pris un bol. Je vais essayer avec... J'ai vu sur YouTube, voilà, avec de la mousse à raser et du produit vaisselle. Moi, j'ai pris comme ça, mais je ne sais pas si ça va marcher. En tout cas, j'espère. D'abord, avant de mettre dans le bol la mousse à raser, vous devez un peu la mélanger. Hop. J'en mets pas beaucoup. Ah. Je fais de mon mieux. C'est pas de ma faute si j'ai le style d'un traité. Je mets pas une très grande quantité quand même. Voilà, comme ça. Bouge. Pas grave. Donc moi j'ai mis seulement ça parce que voilà. Après je vais prendre du dreft puisque ça s'appelle dreft. Cache-moi. Je vais pas aussi en mettre en grande quantité, mais un tout petit peu plus que la mousse à raser. Ce serait sympa. J'espère que ça va marcher. Encore un peu. Voilà. Comme ça. Pour le produit vaisselle, j'ai mis ça. Voilà. Parce que quand même pas en grande quantité. Alors moi j'ai pris une cuillère en bois. Vous pouvez prendre n'importe quoi. Intelligence. Donc voilà, je vais mélanger, mais je crois pas que ça va y arriver. En tout cas, j'espère. Non, ça va pas marcher, je crois. Ils ont mis sans colle, ni borax, ni colorant. Donc, ils ont intérêt à ce que ça marche, parce que si ça marche pas... Mais j'ai difficile en fait. Attends, je vais mettre un petit peu plus. Donc, j'ai rajouté la mousse à raser. J'en ai remis un petit peu. Si ça ne marche pas, bon, c'est pas très grave. Hein. Bah. Donc voilà, faut bien, mais ils m'ont dit, sur la recette, ils m'ont pas dit à moi, mais ils ont dit de bien mélanger la recette. Donc c'est ce que j'essaie de faire. Mais regardez, ça ne marche pas. À chaque fois dès que j'essaie un slime, ça ne marche jamais. Je sais pas pourquoi. Le pire c'est que je fais tout hein, quand même. Mais bon. Regardez, je vais rajouter un petit peu ça. Oh. Il y en a qui font avec de la colle et tout ça, des colorants. Mais moi, je ne fais pas avec ça parce que... Il va te tuer, il va venir. Tu sais que je suis en train de filmer. Oui, mais justement. Écoute, ici on est dans la cuisine. Hein, attends. Elle aime bien se faire remarquer. Mais vous voyez, tous mes slimes ils marchent jamais en fait. C'est ça le petit truc. YOLO. Mais je vais en rajouter combien maintenant? D'accord, arrête. stop. Il va... Stop. Stop. Oh,
ça il va. va te buter. Tu vas voir quand il va rentrer. Et tu sais que je... Ouais, laisse tomber. Ben oui, laisse tomber. Tu vois, ça marche pas. Le pire, c'est que sur cette recette, ils ont réussi à le faire. Et sur ma recette, vous voyez, on n'y arrive pas. C'est peut-être parce que moi, je porte la poisse. Personne ne sait. Peut-être que c'est ma truc à lessive. Dites-moi en commentaire, c'est quoi qui gêne, en fait. Merci. Mais vous voyez, à chaque fois, ben, ça tu vois, ça c'est YouTube qui nous mange, je pense. Hein. Je sais pas, mais... Non, à chaque fois, ça fait... Oui, moi je gaspille tout, pourquoi? Faut pas le mettre à refroidir ou quoi? Je sais pas, je vais mettre Je sais pas. Des fois ils disent 2 heures, des fois ils disent une nuit, donc... Ben laisse-le nuit dans le frigo pour voir. Hein. Ouais, c'est vrai. Donc, moi je vous dis, ce serait mieux d'essayer à le faire après, parce qu'on ne sait jamais après une nuit si c'est mal fait, donc si ça l'a pas fait. Donc par exemple, regardez, là j'ai presque terminé. Donc on va laisser comme ça. Ça par contre je vais la laver. Donc je mélange encore un peu. Je vais laisser refroidir toute une nuit. Donc là, il est 19h12 et donc demain matin, dès que je me réveille, je continuerai pas la vidéo parce que direct après, je vais à l'école. Donc on se rejoindra après-midi d'après. Donc demain après-midi, on se rejoint. Donc là, je vais vous la mettre sur YouTube et demain, je refais une vidéo pour voir la partie 2 pour voir voilà, le résultat. Merci maman. Des fois, la sœur, des fois, elle me fait la honte. Des fois, quand je suis au téléphone avec mes amis, salut. Mais c'est vrai. T'es complètement folle. Et vous voyez, c'est à moi qu'elle dit que je suis folle. J'espère que cette vidéo vous a plu. Lâchez des pouces bleus. Commentez la vidéo en me disant si dans la partie 2, si je l'ai réussi, vous me dites si vous l'avez réussi. Mais si je le foire, ça se peut que vous l'avez réussi parce que vous êtes peut-être plus intelligent que mon cerveau. Donc voilà. Donc je vous dis abonnez-vous. Je vous mets des petits trucs en barre d'infos, juste en dessous. Pas là, hein, ni là. Je vous la mets en barre d'infos de YouTube. J'espère que cette vidéo vous a plu. Ça, si je l'ai déjà dit, c'est ok. Lâchez des pouces bleus, je l'ai déjà dit. Commentez la vidéo en disant si vous l'avez réussi dans la partie 2, je l'ai déjà dit. Commentez en disant quelle vidéo je pourrais faire, comme par exemple des tutos. Donc par exemple des tutos comme je viens de le dire. Et par exemple des cap ou pas cap, enfin des challenges. Donc moi je fais challenge et cap ou pas cap, comme je vous l'ai déjà dit dans mes anciennes vidéos. Je suis chelou. Petite question, vous me dites en commentaire, vous êtes à l'école, en quelle année, vous avez quel âge? Enfin, je veux dire, vous avez quel âge? Moi j'ai 10 ans et je suis à l'école, mais ne dites pas l'école où vous êtes, on sait jamais, mais dites juste en quelle année quoi. Petite question, rien d'autre.